Кашни ҫулах тӗп хулара ҫӗнӗ урамсене ҫутӑпа тивӗҫтерме 5 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫапла кӑҫал пилӗк объектра ҫак ӗҫе тумалла. Ырӑ улшӑнусене Садовый микрорайонта пурӑнакансем пӗрремӗш кӗтсе илчӗҫ. Ҫак сукмак Садовый тата Байконур микрорайонсене ҫыхӑнтаракан чи кӗске ҫул. Ҫавӑнпа унпа ҫӳрекен ир те, каҫ та йышлӑ. Садовӑйра пурӑнакан ачасем шӑпах ҫак ҫулпа Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районне шкула каяҫҫӗ. Аслисем те обществӑлла транспорт чарӑнӑвне Байконура ӑсатаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсем темиҫе ҫул ӗнтӗ ҫак вырӑнта ҫутӑ пулманнипе нушаланнӑ. Ман хӗрачи те ҫакӑнтан ҫӗрле вуннӑран ӗҫрен тухать, килет. Кунта пурӑнать квартир илнӗ. Ага. Каҫсерен халиччен тӗттӗм пулнӑ ӗнтӗ, ҫутӑ юписем пулман та? Ҫук, ҫутӑ пулман. Хӑраса чупса килет тет. Пурте кунта, ман ыттисем те кунта каҫаҫ те он каҫпа. Ну, ҫынсем нумай ҫӳреҫҫӗ тет пирӗн хӗрачи калать. Если пӗччен пулсан хӑратать тет мама тет. Ладно тет, ҫынсем утаҫҫӗ тет. Садово микрорайонта пурӑнакансем пӗрре мар ҫак ҫивӗч ыйтупа хула администрацине тухнӑ. Кӑҫал тинех лару-тӑру ырӑ енне улшӑннӑ. Малтан кунта кашласа ларакан йывӑҫсене касса тирпейленӗ, унтан ҫутӑ илсе ҫитернӗ. Ҫутӑ юписем вырнаҫтартӑмӑр, светильниксем вунӑ штук лартрӑмӑр. Самонесущий изолированный провод тӑватҫӑр метр яхнелле туртрӑмӑр. Пӗр кун хушшинчех туса пӗтертӗмӗр. Йывӑрлӑхсем пулмарӗҫ теме те юрать. Халӗ ҫынсене Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районне каҫса ҫӳреме меллӗ пуласса шанаҫҫӗ хула администрацийӗнче. Малашне вара Садовӑйпа Байконура ҫӗнӗ ҫул ҫыхӑнтарӗ. Ку тунӑ ҫутӑ тата ҫак тротуар вӑхӑтлӑх кӑна. Тепӗр ҫултан, тепӗр ик ҫултан ҫак икӗ микрорайон хушшипе Гражданскипе Богдан Хмельницкинчи третье транспортное кольцо тетпӗр ҫав проекта вӑя кӗме пуҫлать. Ҫӗнӗ ҫул пулать, питӗ пысӑк ҫул. Тогда ҫынсем тата кӑмӑл тата благоустроенный тротуарпа ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Кӑҫал тата Токмаков тӑкӑрлӑкне, Гарин Михайловский, Якимова тата Лапсарти совхоз урамӗсене ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Халӗ ӗҫе тӑвакансене палӑртма аукцион ирттереҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра подряд организацийӗсене суйласа асӑннӑ объектсене ҫутӑ ҫитермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.